Diyos maray na aldaw po sa indugabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyoan ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa ngunyan, idulot taman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan di Lavinia family, Nits Abyo and family, Asin Matias Iningkero family. Thanksgiving and petition offered by Sis Mila Rubio and entire family. And thanksgiving and petition offered by Robert Jr. and Lorraine Evanin Eifert. For complete healing and fast recovery of Arnaldo Bunyag, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Rosalia Asensi, Janet Bellaferte, Juliet Navarro, dulot kang Bellaferte family. For safe and good health of Maria Faydona, Biel Marie, Jerome Rodriguez, Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salvi Cabral and Sis Te Bahamonde. For safety and good health and financial success of Mary Jane, Roderick, Bergie, Maria Francia, Hector, Alexis, Judy, Luis, Marie, Naina, Christian, Joseph, and Bibi. For successful affiliation of and safe travel of Luis Daniel Prado, dulot Canlantero Asindicena family. For complete healing of Nida Bardi, dulot ni Norma Bardi, and for good health of Ramon Rabanitas and Francia Llantero, dulot ni Sis Nits Abyo. Para sa kapahingaluan kan mga kalag sa purgatorio, dulot kan Llantero and Dicena family, Arcilla family, asin man para sa kalag ni Monina Milagros Onopre, dulot ni Sis Banji Alano. Para sa kapahingaluan kang kalag, kan mga membro kan CRC and LLFCC, asin man para sa kapahingaluan kang kalag, dulot ni kan Norma San Benaventura. Ang tema ngunya na Domingo, iyo ang kahadean nin Diyos. Ang selebrasyon kan liturhiya ngunyan, nagpapahayag na ang kahadean nin Diyos, iyo ang presensya kan tunay na pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ang presensya kang Kristiyanong pagkamuot, iyo ang madara sa tuya sa mamurawayo na kahadean. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na magdanay sa satuyang mga puso ang kahadean ng Diyos, ang presensya kan tunay na pagkamuot. Ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Ryan Fenis, Kura Paroko kang Saint John of the Cross, Agdangan Baaw. Matindog na po ang gabos. Magpasalamat kita sa ngalan niya.
Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, asin ang katuinungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Jesucristong kagurangnan, mapasain tugabos. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang mampong idulot sa mahal na Dios sa misang unyan, ang sa tuyang mga personal na intensyon. Mga tugang akon tan sa tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, huli sa kapokong babaan kan sa imong aki, binangon mo ang kinaban na nahulog sa kasalan. Lugod kami na tinubos mo sa kauripnaning kasalan, makaabot sa kaugmanin buhay na dahing kasagkoran.
Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo asing kan Espiritu Santo, na hubuhay sa nagahade sarong Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. Ang banwaan nin Diyos, nagkamit nin katalingkasan, matapos na sinda naging uripon sa Babylonia. Ipinahayag ni Propeta Isaías na dapat ining ikaugma. Yaon ang kaugmahan, alagad kaipuhan man ang danay na pagsabuhay kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, makipag-ugma kamo sa iya, kamo gabos na may pagkaamuot sa iya. Makipag-ugma, kamo sa iya, kamo gabos na namumundo huli sa iya. Tangani na kamo mapasusasin mabasog sa iyang daghan na nakakaranga. Tangani na kamo maugmang painumon sa iyang daghan na mamurawayon. Sabi panin kagurangnan, ngunyan sa iya, ipapadara ko ang katuninungan na nagbubulos siring sa salog. Asin ang kayamanan nin mga banwaan, siring sa burabod na nagbubukal-bukal. Sa iyang daghan, ang mga nagsususo, dadarahon asin sa iyang aalingon. Siring sa aki, na rinaranga kan sa iyang ina, rarangahon ko kamo. Asin rarangahon kamo kan Jerusalem. Kun ini mahiling nindo, mauugma ang puso nindo, asin ang mga tulang nindo matalubo, siring sa duod. Sa iyang mga surugoon, ipapahiling nin kagurangnan, ang sa iyang kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos. Awit nin kaugmahan. Bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Mag-awit sa kamurawayan nin sa iyang ngaran. Itao sa iya ang mamurawayon na kaumawan, sabihon sa Diyos. Makangalas ang sa imong mga gibo. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Sa atubang mo, masamba ang bilog na kinaban. Maawit sa imo, maawit sa imong ngaran. Madya asin hilnga ang mga gibo nin Diyos. Makangalas ang sa iyang mga gibo sa mga tao. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Madya asin dangugan nindo na natatakot sa Diyos. Sasabihon ko ang ginibo niya sa sakong kalag. Pag umawon ang Diyos, huli tadais niya isinikwal ang sakong pamibi. Dai niya isinayo masako ang sa iyang pagkamuot. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Si San Pablo uminagi sa kadakol na kadipisilan sa iyang pag-utob kan sa iyang misyon. Alagad, dai nagluya ang sa iyang buot sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Dai akong ibang ipinagpapaabaw-abaw, kundi ang cross ni si Kristo na sa tong kagurangnan. Huli sa iya, ang kinaban, ipinako sa ko, asin ako, ipinako sa kinaban. Daing halaga ng tao, sirkonsidaron o dai. Ang mahalaga, iyo na siya maging bagong linalang. Katuninungan, asin pagkaherak para sa gabos na nagsusunod kay ni. Asin man para sa Israel ni Diyos. Sa katapusan, daina ning mataong karibukan sa sakuyang buhay.
Huli tadarako sa sakong hawak ang mga tanda ni Jesus. Mga tugang, ang biyaya ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, mapasaindo. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan balala Evanhelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakatapos kaini, 70 may duwa pang mga disipulos, pinili kan kagurangnan, asin pinaenot, duwa-duwa sa gabos na banwa, asin baryo, na sa iyang papadumanan. Asin nagsabi sa inda, an aanihon kadakol, alagad an paraani kadikit, kaya hagado nindo sa kagsadiri na magpadaranin mga paraani sa aanihon. Lakaw, sinusugo kamo bilang karnero sa taho nin mga lobo. Day magdaranin bulsa ni supot ni sandalyas. Day maguntok sa pagtaong galang sa kiisayman sa dalan. Paglaog sa harong, ini an sabihon nindo, mapasaharong na ini an katuninungan. Kuntuman, igwanin tawong matuninong, mapapasaiya ang katuninungan na sa indong binamawot. Alagad kundae, mabalik sa saindo man sana. Magpawalat kamo sa harong na iyan, kakanon asin inumon, kung ano anyaon, hulitaan nagpapatandan, maninigong tandanan. Day magparaburbalyo nin harong, kung kamo maglaog sarong banwa, asin marhay ang pag-ako sa indo, kakanon kung ano ang ipakakan sa indo. Bulungon ang mga nagihelang, asin sabihon nindo, haraninas sa indo, ang kahadean kan Dios. Kung paglaog nindo sarong banwa, day kamo akoon, lumuwas kamo sa mga tinampo, asin sabihon nindo, sagkun an alpog kaining banwa, na makadukot sa mong bitis sa muyang pinapalpag para sa indo. Minsan siring, dapat nindong maaraman na haranina ang kahadean kan Dios. Totong sinasabi ko sa indo, an aldaw na iyan urog na magian para sa Sodoma kay para sa banwang iyan. An 70 may duwa nagpuli na maugma asin nagsabi, kagurangnan, sagkod an mga demonyo nagpasakop sa mo, hulikan sa imong ngaran. Sinimbag sinda ni Jesus, nahiling ko si Satanas, nahulog hali sa itaas, siring sa kikilat. Hilnga, tinakwan ko kamuning kapangyarihan sa pagbantay sa mga halas, mga umang, asin sa bilog na hukbo kan kaiwal. Dainin ano man na makakataoning karatan sa indo. Alagad, daing gayon nindo ipag-ugma na ang mga espiritu nagpapasakop sa indo. Ipag-ugma nindo na ang sa indong mga ngaran nasusurat sa langit. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, sinugo kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus,
an sa iyang 70 may duwa pang disipulos, 72 disciples. Sinugo sinda sa sarong misyon. Asin ano ang misyon? Kan 70 may duwa pang mga disipulos kan kagurangnan. An sa indang misyon, iyo mismo ang misyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya kaipuhan sindang maglakaw, ibalangibog ang tataramon kan Dios, bulungon ang mga nagihelang, magpaluwas nin mga demonyo sa mga nasaniban, maggibo ning karahayan sa kapwa. Ang misyon ni Jesus, iyo man ang misyon kan 70 may duwa niyang disipulos. Asin nagharali sinda, asin nagbalik sinda, susog sa tuyang ebanghelyo na maugma. Nagbalik sindang maugma, asin nag-istorya sinda sa tuyang kagurangnan. Garo baga, mission accomplished. Diba? Nag-istorya sinda sa tuyang kagurangnan. Sabi ninda, kagurangnan, sagkod ang mga demonyo, nagpasakop sa mo, huli kan sa imong ngaran. Marahay po ang gibo kan sa iyang mga disipulos. Taano? Nagtrabaho sinda sa ngaran kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Sana mga tugang arog man po kita kaiyan. Pag nagigibo kita ning karahayan sa kinaban na ini, gibuhon yato sa ngaran kan sa tuyang kagurangnan. An omaw, an kamurawayan, bako sa satuya. An omaw asing kamurawayan, dapat sa mahal na Diyos. Dapat kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Nagpagirumdum pa ang sa tuyang kagurangnan sa iyang 70 may duwang disipulos. Ang sabi ni Jesus, alagad daing gayo nindo ipag-ugma na ang mga espiritu nagpapasakop sa indo, ipag-ugma nindo na ang sa indong mga ngaran nasusurat sa langit. Ano ang buot sabihon mga tugang kan sa tuyang kagurangnan? Sinasabi kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos na sa paagilugod kan sa indong gibo, iyan lugod ang magdara sa indo sa langit. Kaya pagirumdum po yan mga tugang ni Jesus, bako sana sa mga disipulos kaidtong panahon niya, kundi sa lambang saro sa tuya. Takitaman mga Kristiyano, kita mga disipulos, nagsusunod sa tuyang kagurangnan. Kaipuhan na ano man na ginigibo niya to, marahay, banal, matanos, tanganing ini, magdara sa tuya, sa kahadean kan Diyos, duman sa langit. Tandaan niya to mga tugang. Pag kita po nagigibo ning karahayan, pag kita po naguutob kan kabuktan kan Diyos, kan mga tugon kan Diyos, na igwanin pagkamuot, tatawan kitan reward nin premyo kan sa tuyang kagurangnan. Ano po iyan? Makakaibahan niya to siya sagkod paman sa langit. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin da inahihiling, asin sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama, bako kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Dios sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagteos sagkod sa kagadanan asin ilnubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pukom sa mga buhay asin magadan. Ang sayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan.
Nagpapahayag ko ning pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa mabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Si Jesus nagsabi, hagado nindo, asin kamutatawan, hanapon nindo, asin sa indong makukuha, tumuktok kamo, asin kamo bubukasan, ipamibi taan simbahan, ang satuyang banwaan, asin parokya, ang satuya pong simbag mga tugang, kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa bilog na simbahan nin Diyos, tanganing maglakop sa bilog na kinaban, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Para sa satuyang banwaan, tanganing umuswag sa katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Para sa satuyang parokya, tanganing atamanon asin surugon ang mga dukha, mga inaapi asin mga nagihelang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Para sa gabos na uya sa misang ini, tanganing ang tataramon nin Diyos, na irinukyaw asin nadangog nin lambang saro, maging katabang kan sa indang aro-aldaw na pagkabuhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. O Diyos, samuyang paalawan asin kusog, bendisyoni kami, tabay kami makaabot sa kamurawayan, huli kay Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asin sa intong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lugod malinigan kami kaining atang na samong idinodolot sa imong ngaran, asin matabang kami sa pagkamit kan buhay na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Hitas ang mga puso. itinaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan, na daing kasagkoran, ginibo mo ang gabos sangkap kan kinaban, asin hinusay ang paliwat-liwat kan mga panahon,
alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tangaling siring sa namamahala, maging kagurangdan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangdan. Kaya, kay bakan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng banal, borabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taynaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman in kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Hirumduma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Verhen na inakan Diyos,
Nuestra Señora de Peña Francia, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, nagayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dayeng kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, hulis sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasin sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan mogmang paglawm asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, no siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, ang kapanuanin buhay asing kaligtasan na inako may huli kan dakulang balaog na ini, makapadanay lugod sa mo sa pagtaos sa imo ning kaumawan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa anunsyo. Asin pa sa salamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Ryan Fenis. Ang satuya pong mass sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang mga nagbasa, asin Ministro Laico, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Asin kamuman po na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan misa ning Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attendir ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pagkabanalon kan mahal na Dios ang sa Indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdembosyon. Bendisyonan asin papusugon kan Dios ang sa indong pagtubod. Pagtubod kan mga kaakian, mga jóvenes, mga adulto, asin mga nakakamatua sa tuya. Bendisyonan asin bulungon kan Dios ang mga nagihelang, magkaigwalugod sindaling kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos.